Choro lo, pini la nanglitum channel kethom atum dak Arnam Langpi Karbi Rong Asar havar amei along mate dak Mirja Aklam along nanglitum kevang apot choro kardom pajirlo aphrangsi. Lasi nelitum kenangsot pini pherangke amei kangni nangkok aputhak abang lahelo. Nelitum Karbi Rong Asar amei mate Karbi Rong Asar havar amei ahavar tin sitame nelitum matha ponlo, matha parsik ponsi ladak Karbi Anglong along lo charli asong mate KSA, Karbi Student Association, alanglitum aphan ilitum Karbi akhei atum ning chethe-olo, alanglitum ke isi khei amoi arbung pusi chehoklo. Tebon sitame vangbom vangbom pen pining an nelitum Karbi Rong Asar amei pen abirta kelongdun ateng abangke alanglitum song pho dokok mate KSA ro pho dokok. Lasi nelitum sitame ningduklo laso aputhak athe Karbi lo charli asong, Karbi akhei ke ilam eki ta isivet, kadokave ilitum isivet pen ajok alanglitum lapuson ro pho kedo abang nelitum tame ningduklo. Lasi non alanglitum prapjin pen laba la KSA Karbi lo charli asong song pho pen isong vet kedopetji aphan, chepapengvetji aphan. Athema pulote ilitum la ro pho dokok pulote ladak keklem kedam sitame ning kachethe, komat aphansi ning chethe ma ma labangke ili Karbi akhei, Karbi arat atum kemanghu asonsi dokoklo. Lasi alanglitum irovet dotheklo te alanglitum ajakong ta dopo, lapen ke kemang ason an sitame isi a-strength ta dopo, lapen ke a-majority Karbi akhei aphan kachinghon pon mate khei aphan keraikom mate lo charli atum aphan sitame kethan kemum pon sitame mesenpo. Alanglitum la pini ladak Arnam Langpi Karbi Rong Asar havar amei pen nelitum ahin pen sitame alangliphan, alanglitum aphan choningrilo. Pini pen alanglitum sitame methang aning aklong pen matha parsik pen Karbi akhei non kesung aporlo. Lasi labangso Karbi akhei akesung laso kepajokji aphan netum KSA atum sitame lapu dojam damjam abangke netum dodelo, lapen ke netum Karbi Rong Asar alamthe sitame netum kroiponpo pu matha pensi alanglitum prapjin pen isivet kedoji labangso achatai along kevangji aphansi nelitum Karbi Rong Asar amei pen sitame choningrilo. Anparta nelitum alanglitum aphan laso kachingrum alanglitum pederdepin pen dengponpo pusi nelitum ning chetheponlo. Lapen anparta alanglitum lapuson KSA ke isi lo charli asong pu alanglitum chehokdetlo pute alanglitum ke pirthe kethek ason kedo atumlo. Atheke non ove kimi nangkethurmi, lo kecharli mi nangkethurmi, alanglitum aphan sitame alanglitum kethan kemum nai, labangso sitame alanglitum kenangsot. Alanglitum jongsi aro chepado pulote labangso kethan kemum sitame, komai ne kethan, komai ne kethan, laso kethan pregiam pregiam pulote laso ajakong sitame avedetpo. Lapen anparke nelitum Karbi Rong Asar amei pen Deopani havar pen choningri thomkeplo, mate alanglitum aphan pachinidaklo, vaidak vaisap pen. Alanglitum KSA alanglitum president do tahai, secretary do tahai, lapen anparta havar amei president secretary do tahai, longri amei president secretary do tahai, lapen ke central committee a KSA alanglitum amei do tahai. Sitame la alanglitum la angthun angthun dak grassroot pen ha central an sitame alanglitum labangso kachethan chimum do nangpo. Lapen alanglitum president secretary ba klembangphu an sitame labangso abang aning chibi nangpo. Ne ta komai ne arong amekar, lasi rong asar itum aphan labangso nangchoningri mate nangthan nangpachini abangke isi kemesen nangtheklo pu alanglitum matha pon pensi la pini pen amat alanglitum lahin lahin arpu sitame alanglitum pu awis mane chimilai ra alanglitum kedo rapet thekji aphan abang alanglitum lahin lahin amei phu noi, achun bang noi ta alanglitum angbong isi a-consider mate isi a-join pen alanglitum discuss kori pensi la KSA abangke Karbi Anglong angkang abangke isivet dopo pusi nelitum Karbi Rong Asar Deopani havar amei pen sitame alanglitum aphan nelitum pinkhat thiplo pini pen. Lalo, nelitum kachinidam abangke alanglitum jongsi chingrumre pute khei aphan akenahok abangke lalo non apor lahin lahin la border area sitame ilitum aphan longle phelang pen chenglok lapen ke khei aphan pen sitame ilitum aphan kelang rop lapuson dokoklo. Laso kelang rop-i abangke alanglitum lason ropho kedokok pensi alanglitum dabi nodaklo. Atheke komaine abang dabi de, komaine abang kaningje lapuson mane kelele lapuson dokok tahai pu alangtum isivet pulote alanglitum komaine aphan mesen alam than pusitame alanglitum ajakong ta thethanpo. Lapen ke ilitum labangso khei sitame ilitum nohok helo sitame non ateng alanglitum si non puta doprek jam alang pulote labangke khei aphan kenohok thethanpo pusi nelitum pen chini. Arnam Langpi havar Rong Asar Amei pen pherangke abitung atum aphan chophalo. Si pherangke abitung atum nanglitum nangkachetongdun apot ning aklong pen nanglitum aphan akero pilo. Si pini pherangke amei kedo nangkok alam aputhak ke lahenlo. Karbi Anglong arlo KSA ropho dokok. Lasi erovet kedoji aphansi nelitum ahavar tin sita nelitum press meet dolo. Lason thakthaksi pini Deopani ta dolo. Lasi nelitum Deopani arong asar atum pen sita nelitum kachiningri KSA atum aphan ekdom chiningri padikrimlo. Athe pima non ke Karbi akhei ke nangkesung apor nangleroklo apotsi ilitum Karbi atum ta eklaivet isivet dolo pute ilitum jakong themuchotji. Apotsi alanglitum aphanta chiningri parpiklo KSA atum aphanta, nanglitum ajat dak kachi-un-e le do sita non ephong abangke rong asar nelitum thekthedet sita nangli pulo, nangli phulo, lason nangli punu aronlo, apotsi nanglitum akesar atum alam adu tha pusi nelitum ahin pen nanglitum aphan chiningrilo. Nelitum kereng-et api an atum sitame khei, KSA ke khei amoi arbung pulo, lasi kereng-et api an sita amoi arbung do sita asontin kereng-et api sita amoi arbung hini kethom ke CC along ke ave. Lason thakthaksi non ta Karbi rong asar atum pen nanglitum KSA atum aphan nangchiningrilo, lapen nanglitum aphan nanghoklo, lake Karbi akhei, isi akhei along amoi arbung ke KSA henlo. Apotsi nanglitum aphan chiningri thomkeplo, labang aru pa-ong-e ra erovet do non pusi nelitum ahin pen nanglitum KSA atum aphan chiningridunlo. Lasi la nelitum nangkachiningri pen jongsi nanglitum KSA atum eklaivet do thekthe le putangte non kevangji lang ephrang ahut an abangke nanglitum aphan mei meeting along sita nanglitum aphan nangpahang longlelo, lapen pini cultural along sita, lunkan along sita, pini amei meeting along sita nanglitum aphan ke nangpahang longlelo. Lalo nelitum rong asar atum kaningje kemathaji, kemathapon, kemangpon ke. Lapen nanglitum jongsi eklaivet do thekthe le pute arong tin along kedo KSA atum sita mo nanglitum KSA conference ahut abangke nanglitum KSA monit rong along nang-en longlelo pusi nelitum ke cherai ponthiplo, nelitum ke ningjedaklo. Athe pima nelitum ke thekthedet sita rong asar atum ke nangli KSA atum apolo, aphulo, lason akortelo, apunulo, akethelo nanglitum pen akesarlo, apotsi la akesar atum alam abang non etiptip, non ephoi phoi nelitum nanglitum aphan nangkachiningri abangke nanglitum kroivek nangpo pusi nelitum rong asar ahin, Deopani rong asar ahin pen ke lasi ningje daklo. Lapen aphi si nelitum ke mo pen kaningje ason thakthaksi non kevangji an ason a-program along ke nanglitum aphan manpeng nangpipedet, mo ning che-oi nangne pen mo rong ar a-KSA atum arong tin arong asar ta chimukup thipo, mo KSA hangpon longledet pu abang ke KSA atum abang ningje longlelo lapen ning oi longlelo. Lasi pini neli ahin pen ke KSA atum aphan kachiningri par dikrim ke lahenlo. Nanglitum eklai vet do-iknoi pusi nelitum ke chiningri parpiklo, lahenlo.